Чорба чирі пурунғы танығларға уғаа пай чир. Нинҷе кӱзее обаалар турғаннар пурунғыда пу орыннарда. Чуртас алысча, хаҷан даа чон улуғлап пазырҷаң тастарны чох идібіскеннер. Иң кӧріндіре обааларны хаҷанох музейлерзер апарыбысханнар. Амды олар турған чирлерде туралар чоллар, аал хонии пӱдіріглері. Че хай піреелері пӱдіннер, анда-мында тастал парған чатчалар. Оларның пірсінеңер саблығ археолог Леонид Романович Кызласов позының 1958 чылда чарыхха сыххан «Хакасияның тархыннары» книгазында пасча. Ол ла тустаң сығара алтонҷа чыл ирт парды. Ол кӱзее ідӧк ле сиден тӧзінде чатча. Пурунғы тастарны орнына турғызарға сағынчатхан кізілер аны хайди даа кӧдірерге чаратханнар. Хамнар полызиинаң ол турған орынны таңмалап салғаннар. Хабазығ сурап, Сорок городтың мэрі Владимир Фёдорович Найдёновсар айланғаннар. Ол сӧӧт артпинса, хандох тасты кӧдірер кран таап пирген. Ол туста Чорба станцияның чуртағҷылары тасты турғызар орынзар чыылысханнар. Онарлап, арса аннаң даа кӧп чыллар пір орында чат салған тасты кӧдір сыхханнар. Ол туста хам пілістіг кізі Анатолий Инкижеков аны турғызар орынны арығлабысхан. Иргі кӱзеені омазының кӱн сығызы саринзар турғысханнар. Аалдағы иреннернең тиңе тоғынғаннар Сорок городтың пазы Владимир Найдёнов, орындағы депутат Сергей Вилков. Амды мэр позы мында полғанда, мин чам ограда ит саларға, ит салам. Кибір пілчеткен хам кӧрістіг кізілер Чорба аалда турғысхан кӱзееде ипчі кізінің тӧстері тіп чоохтааннар. Аның хыринда имненерге чарир. Пу тастаң хазых ибдегілерге, пала-пархаларға амыр чуртас сурирға кирек. Пу арада паза пір кӱзее чирде чатчатханын кӧзіт пиргеннер хонҷых чуртапчатхан кізілер. Аны килер чылда ідӧк кӧдірерге чарадығға килгеннер чыылысханнар. Пу огород кистінде мындағы хая тедігі чазыда чатлапчалар. Кізілер мында кӧп. Наа турғызылған тас хыринда аал чуртағҷыларына арығланар, кӱс алар, пурунғы кӱзееге тын кирер ӧнетін кибір иртірілген.